Waduh, curang dia coy, dia dapat tok. 21 guys. Oh, guys, kita dapat kapar guys. Lumayan guys. Kan target guys. Kan target. Untuk makan 1-2 hari guys. Campur patin guys. Campur patin tapi. Besar yang besar luar. Ya dapat guys, curangnya guys. Oke coy, lempar lagi coy. Lihat keadaannya. Apakah sudah dimakan? Iya, ternyata luput. Pokoknya dapat tidak dapat guys, lempar terus Kencak terus. sampai elek. Alah, itu udaranya dapat kan. Cuman pekok kan. Oke guys. Ruangnya makin mengecil. Dapatnya coy. Mana pak dia tuh? Mau habis pak. Dapat satu yang di tangannya, yang di galonnya nggak itu. Aduh, mulai dikit nih guys. Ikannya bergeser. Kita agak ke sini guys. Nah, agak ke sini sedikit. Ternyata ikannya di situ guys. Kita dapat lagi. Peluang target. Cari kapar kalau Pak Dit. Kita nyari ikan.
Udah lama kayaknya. Kami sudah mau naik ke atas. Udah dibuat tenggelam. Enggak nyangkut guys. Tuyuk guys. Waduh, apa yang terjadi? Minta belaga tak naik-naik. Baik. Yang kecil. Oh, di situ ada ikannya juga. Coba nanti ya. Besar guys, seluang. Yang hilang buntutnya. Seluang hilang buntutnya guys. Wah hebat, nanti kita kalau hidup kita masukkan akuarium nih. Kalau mati kita masukkan dalam panci penggorengan. Ikan tuh minta tolong dia. Enggak kuat dihantam terus di dalam air. Udah tinggal belum hilang. Lepas coy. Kayak itu gini nggak dapat. Cuma tenggelam aja nggak dapat, apalagi yang cuma ditarik-tarik. Hari mulai berjatuhan guys. Hari hujan. Oh dia dapat haruan guys. Haruan guys. Oke, dapat haruan dia guys. Cuma tenggelam guys. Aduh, kita dari tadi mancing nggak dapat guys. Dapat guys, dapat seluang lagi. Seluangnya mencirup, seluangnya jatuh. Sayang. Aduh susah guys melepasnya guys. Dihantam ikan rangka guys. Cari lagi, kita mancing lagi. Mancing yang pantang menyerah guys. Hujan bro.
guys. Dapat kecil. Itu nggak usah dibersihkan tuh, anaknya tuh perutnya langsung digoreng. Langsung dengan kepalanya masuk ke panci guys. Aduh, kita ubah dulu nih.